marhite ilaw plus ni rohani bagasa sandarion asang dia martua jalan marga besudi udota naik buata mejo ima tua ni ulaw marhite godang muna asa beda nang madihami godang mula-mula asa marmula gabi marmula horas diulat ka sadaro dapat ka pada nami majalah horas malati mari pada nane nang ade kamu godang mula-mulai nang marsoba mahami to mata dewata marsoda hami marsoba hami tu siraja ne hulalalani marsoba hami tu liat nelu marsoba hami di salukna kana pumisona sabeda mang di hami godang soba-sobai mang aliat kita tu tulu hali tu siamu tulu sabira dapat toda apa nami majalah horas tinahu aing mal natiu di batu panuhata beda mang madihabis sidio jelas de budak pada muda mati saat dapat apa dinami